En Noticias CNN notifican tormenta tropical Alberto en México y Estados Unidos, en vivo, trayectoria, lluvias, noticias y más. La tormenta tropical Alberto, la primera de la temporada, se formó en el oeste del Golfo de México. El Centro Nacional de Huracanes indica que otra tormenta podría desarrollarse en la misma área en días próximos. Modelos de pronóstico muestran que una nueva tormenta podría afectar el sur de Texas y noreste de México este fin de semana. Conagua reporta lluvias torrenciales e intensas en varias regiones de México debido a la amplia circulación de Alberto. Las imágenes satelitales muestran el estado de la tormenta tropical Alberto antes de su llegada a México. El NHC ha emitido avisos de tormenta tropical para la costa de Texas y noreste de México. Las lluvias de Alberto podrían provocar inundaciones y deslaves en zonas elevadas del noreste de México hasta el sur de Texas.